Oro duita bobo pias. Ama dia tamu bai talang kana. Koktoma express nai tungnai khapungni mara kiching song. Chung tini kaisa party mung no khna woi mandai block amcheni udui kopra phaisok pajak. Kok gama hai tiprasa kami amchayo lama krei tikri ni jungjal simia. Jungjal te botongo amungkha sikok akarmani jungjal. Jung uram no koktoma rogo saimano tiprasa tongthai kami amcharogo nogo sikok habu kebni wak khogit langjago kebni khaba bike khogit langjago. Abai kheno tiprasa kami amcheni phalnog rogobo sikok habai phalnog ni juda juda mani tlangi thango. Jungjal tiprasa tongthai amchayo lama ni jungjal tongo. Jungjal tiprasa tongthai amchayo nungjaknai tui ni jungjal tongo jung pherang ni jungjal tongo. Abni sepano jotoni se dorokuk jungjal wngkha o sikok mangkhong akarmani jungjal. Abono tabuk singmung tongko sunglukurokni baksa kami amchayo khoba drugs chanai chini tiprasa sikla rokni yak tongna hni wansugo. Baksa kami amchayo rogo lukurokni silchamung ba abono karibo nini soy sikok habnai borok no tongo. Tam gangke kaisa kok sana klai khangke tini je chung udui kopra kamio sokpaijak oro sikok mani patimung khanaoi oro phai khanamani ba khanaoi or phai sokoi je patimuni kok manmani am belai no wana masinja amungka phalnoga habai phalnogni mani simia nini gana gini mukhiting thakiting tongmani rokbo borok sasui tlang thango. Ge wansugi naidi oro ingya phano kaibri phalnoga habai sikok nini phalnogni je mukhiting thakiting mani khwnoi nini mane dugana je tongmani jotno mani tlang thanga ke o je patimung mani omo khoroksa khorongni bai ingui manya tomung no patimung khangke amo kaisa team tongo team kotor tongo phiaba bahaiking kha oroni sikok mani patimung sikok habani patimung tam tlangjak amono chung kisa oro phalnog je bubagra tongnai rok kisa kok sane laino apni pore chung wan suk thaiklayo chini tiprasa kami amchayo tabuk amaike sikok habi tongma jagrogo chung amno kasuno gangke bahike kasuno klai bahike hojakna klai phadi ko nungko phalogni bugra na ango dugani bugra ta ke ongto udui kopra jibon sadar bazar hanjako ta abno miya to chung khana sikok habuni koita phalnog rogo mane klangjakana ani kaito duita dugan tongbla kaisa mukhiting dugan kata kyo ob kaisa tongta kata kaisa berma dugan binar bo motamti mani thok rok binaro thok berma kran oba herok man thogta gabo bo talangkha ganero kaito je sapan motamti ang mal kri hini miya no mal kisa tisir mani abo 90% klangjakata atai amno kari tai tom tlangjak talangkha ani mukhiting phajing kaito pias posis kizir talangkha nangka risum 500 kg talangkha gai mukhiting ang oro dugan busang no char kaisa tangai sakumara rok ka aba hake khlai jamna abo rai talang thamkya ani dugani kaito taurom di flag rok kaito malangya borok flag nukliya bagi talanglia biri gai thok sajangnai thok besak fuljangnai thok kai cosmetic manui oba herok busan mane rokom talang khna motamti 10 ni por 10-12 হাজার oba he talang khna ta andungani simi acha nung tabuk tamo wansuk amuki khoroksa khorongni ni yak tongo na team tongna bahai wansuk na obo wansuma kai borobo team no tongnai amne gari baisi mane talang ma bani dugan buskang no lut khayo gari beta gari tongo bungi gari ba khe dol tongo bahai wansuk ta nase ta kisa ke tabuk je osiko khabi tong mane omo nung dugani mon busu boso ka kharo ang dugan do bane 7 bosor kha 7 bosor mon puila o ang ani dugan kha to obon puila habo ga weng do agi ang dugan re sini rok ani kisi misaro habjaka obon pore tak 7 bosor pore tiko 3 bosor habjakota acha ke tabuk bahai wansuk omo bo bahai sikok na amuki o elakani borok da tongna na phatani elakani borok tongna drugs ane rok da bahai wansuk na ani wansukma kito sini ke sonde ho borok elkarni sara tongya karon borok dugan hamase joto dugan habia dugan basi je kisa mal ganang dugan abo nai si duita jagan habu ani dugan bare an dugan bat khaise ta kisa dugan habu ngai yang bani aingo ani left side to dugan kasa tongar ba habia duita tinta dugan chachi dugan tongai ngo ba habjagya aro to reson subo tongo reson subo to habjagya
Enggak suruh sini dugan duita dugan simpa sih hap kata. Enggak sonde ho elkan borok tongon hame tong ke drak sana rok sini sono he tong kisa drak sana rok nai no ani oro ang punungon kisa ang to sugar ni pesen udah kaya. Enggak sirin ang use kami ni kesam kai kibi jaga apa kebang kai sogri belang kai kibi itu mana apa 20 ta herok tong na apa prai 16 ta rok telang ha. Use kaisa. Use kajak. তার মানে ড্রাগস আনাই বুঝুক তো Drak sana bujuk to tong apa কে তাবুক অম তো উদয়কে প্রাম চাই দিবা চিং তো খানাও যে তিব্রাসে কামিয়াম চরগো কেব নিনগো ওয়াক সি তং থাকজগো কেব নগো বাইক রক তং আমর কাকে নিনি ইয়াং Tong kau sungo sinoro tini bai 2 din age ani para kana no pun khorsa borong 3 ta talang jaka te khorsa 2 ta talang jaka 5 ta talang jaka ta enggak borok 3 ta jaga hamani te ka jaka pun talang malia abo pun nok rong nugia rok ngo ja talang kha thaben doga rok khara khujak rok o hai khana kata কে তাবুক নিনি অম তো দগার সবাই না হাপে গনালে doga talaba bok jaga 3 bora jaga borok je talar me ring tongo a ring no simira so habu তার মানে আমো সিকক খাইনানি সিকক হাবনাইনো নাগিনি প্লেন খাই ফাইনাল প্লেন ani mote ke borok plane khai abo target 2-3 din rong segang bor target na khana target na oino borok hap kata o je onyo dogan to habi angkai je dogan no kisa mani kenang aron nai hap kata কয়টাও দোকান সনে mia bole kisa seng do tin thanga angbo an gari utong bla auto tong gang ang dirga bari bo sari family emne ang oro sarata sobkya gan nong borok tongmani bo satta sar satta ro kon thanga na nogo mia kia do tin thanga ga seng dogan hani kun jak kutul yang tong hojo 8ta 8ta wa ro ke dogan bodoro কয়টার গঠন আর না obo sini ani chonde ko hangkai bartan porok যখন বরফ নিয়ে যাবে i borok sinol lama tum ramdi gari gura bartarok obo hage ekdom lasin tongo continue no bo no hangkai o bartan pore ke nilar borok asu lasuya yo hai tamai ko barta ba tinda ni bisingo ngna haima tongta আচ্ছা কে তাবুক নিনি অম সিকক হাবজমনি পরে নংকি পুলিশ রংনো অম হাইদে খবর দারি কাবা ang mandai PSO khobor ka mandai PSO phai nai inquiry kai thang bya তাম সালাং খবর borok to sao sengbong no kaisa ingo information khair ka sini yang elkar kaisa jaga bo serai rok jom guta a jom jaga ro ki guri nai jini saka ke borko seglang nai ne nani ni no ti ko 3-4 chimborok nani ne ba haita আচ্ছা তাবুক অম হাই সিকক হাবজগি তংমানি তিব্রাসে কামিয়াম চরগো তো কেবনগো মাল মাতা খকজাগো কেবনগো বাইক খকজাগো তাগনি দোকান মানি খকজাগা হাই দিবা অম হাইনি ইয়াকাংনা বগে চিন তিব্রাসর গলে বাহাই খজাকনো নাঙামু নং বাহাই wan hojak bai ko seng tabuk tamun sanai joto borok no sanam jungta hojak ng tongodi karon pun bori malia sini elkar to pun si bobar jago borok ba khokjago nge photo gotono nge pun ka to sakango ekbar se 10 ta 11 ta talang jakha abun pore ko tabuk second time pun 5 ta talang jakho sango ngai 2 din pore ai ko an dongan attack khaje ka অম হাই জরা ও পুলিশ রংনি তামো ইয়াপ্রি তংনা কলাই সাগারি जों to kobong musung pulis jog agi khai pulis jog phayo phaipan borok emne sarigo 7ta 7ta rogo sima haya hani ko srap sarok guri thangota angge seng pulis jog no kobong musung borok komse kom 11ta 12ta oba hai khapano waisa rok kono running ri thana ni musung jagota sengka কে ও যে বড় কুথুম তোমার রগো বড় কিসা ang seng to tini ko sairo ka bang no bar sairo ka ang bang ni number ko langkha an number bor langkha je borok kuthuma jaga seng bang no to direct side ka omto jaga o obje jaga thani মানে টাইম রক সং সাইড গেটা বনো পুলিশ ন সাইড ka টাইম রক সাইড ka omsang টাইম bising rok aro blai borok jomu ngi seng kisa buin khukdi tai khobo khana ka kisa a jaga o chanai rok o drug chanai rok aro bo kutumo ngai phalai bo kisa phalo rok kisa ka hebno porman nugia direct nugia khoba elkan borok kun khaimi ang hota abon bising no pulis jong no kia singtini information yo kata অমাই সিকক মানে পাটি মঙ্গ হজাক নিনি আনি চিং জতম তং নাই হজাক বাই হিনবা ani falnok tongo haika ban nogo mal mata tongo ang simi hojak tongo ani mal mata no murugnani ba ani falnok tongo ani falnok no ang hojak tongo murugnana amuya hojak ingka chini tiprasa kamiam choirogo bufang tola dugan buskang rogo tini sikla sala rog tomung no kuthum kangke tamni bagi borok ereng kuthumui tongna nang amuno singnani nini ani chini joton daito rongsrungnai sikla rok porinani jora tamni bagi falnogo asugi tongna nang amo singnani nini ani chini joton daito abagino tiprasa tongthai amchayo tomungno sini sikla rok omaike kuthum ka bufang tola asokangke
bosanga thangi singi di tamno bagi norok oro kuthumi tong tamo samung tong hai kaba tamno bagi norok oro achui tong abno karei chini je nai muthang bedek tong nai tibrasa kamiam choro kwbang ma police thana tongo phari thana tongo police rongni thani bo chini nai muthang nung thani bo chung obono koyu tibrasa kamiam choro kisa norok bo patrolling ridi sanjar klai khangke chini tibrasa amchai rogo chini tibrasa sikla rok srungnani jorao phalnoga asogu srungnani jorao buhang tola asugla adar layo abno bo kisa nai kon langthong faidi tebo o phalnogo or simia tei ko ekta phalnog boroni mani khokjang ni khanaka borobe koksana chaitoklani tongdi koktoma express bai